L'illusion du bien et du mal, comment lâcher prise de la comparaison mène à la véritable liberté. Dans la vie, nous nous retrouvons souvent piégés dans le cycle de la comparaison. Nous comparons nos réalisations, nos relations, nos possessions, et même nous-mêmes aux autres, pensant que nous pouvons mesurer ce qui est bon ou mauvais. Mais ce cycle de comparaison ne mène qu'à la souffrance. Vous êtes-vous déjà demandé pourquoi c'est le cas ? La racine de cette souffrance réside dans la croyance qu'il existe des résultats, des expériences ou des résultats bons, mauvais. Nous pensons que certaines choses sont favorables et d'autres défavorables, et que si quelque chose ne se passe pas comme nous le souhaitons, nous perdons quelque chose. Mais la vérité est que cette façon de penser est ce qui cause la douleur et la lutte que nous éprouvons dans la vie. Au moment où nous nous comparons aux autres, au moment où nous mesurons notre situation par rapport à ce que nous croyons être idéal, nous créons la sensation de perte ou d'échec. Mais la vérité est que nous ne perdons rien. Si nous arrêtions de comparer, nous réaliserions que chaque expérience, chaque choix et chaque chemin que nous prenons fait simplement partie du voyage. Il n'y a pas de bon ou de mauvais inhérent au chemin que nous empruntons. Que se passe-t-il lorsque nous arrêtons de comparer ? Lorsque nous cessons de juger les choses comme bonnes ou mauvaises, notre perception de la réalité change. Au lieu de nous concentrer sur ce que nous croyons avoir perdu, nous commençons à voir la vie pour ce qu'elle est vraiment, des expériences qui se déroulent devant nous. Chaque choix que nous faisons, qu'il mène au succès ou à l'échec, est simplement une forme différente d'expérience. Et à travers ces expériences, nous grandissons et apprenons. Ce changement de perception est clé. Au moment où nous cessons d'attribuer des étiquettes à nos expériences, nous commençons à nous libérer des limitations de la comparaison. Au lieu de nous efforcer constamment de correspondre à une version idéalisée du succès ou du bonheur, nous commençons à accepter le flux naturel de la vie. Imaginez un chemin à travers une forêt. Si vous marchez à droite, vous vivez un ensemble de vues et de sons. Si vous marchez à gauche, vous vivez un autre ensemble. Mais aucun chemin n'est intrinsèquement meilleur que l'autre. Ce sont simplement des expériences différentes, chacune avec ses propres leçons uniques. Lorsque nous cessons de comparer un chemin à l'autre, nous pouvons apprécier la beauté et la signification du voyage lui-même. Alors, pourquoi comparons-nous ? Cela vient d'une croyance selon laquelle la vie est une série de choix avec des réponses claires de droite et de gauche. Mais en réalité, la vie ne concerne pas les choix justes ou faux, mais les expériences que nous accumulons en cours de route. Si nous nous libérons du besoin d'étiqueter chaque expérience comme bonne ou mauvaise, nous débloquons le véritable pouvoir de vivre pleinement. C'est la clé de la véritable liberté. Lorsque nous lâchons prise du besoin de comparer, nous nous ouvrons à un monde où chaque moment est une opportunité de croissance. Au lieu de nous sentir contraints par l'idée de ce que nous sommes censés être ou faire, nous pouvons simplement être. Les étiquettes de bon et de mauvais s'estompent, et nous restons avec la richesse du moment présent, pleinement vivant et engagé. La prochaine fois que vous vous retrouverez piégé dans le cycle de la comparaison, demandez-vous, pourquoi est-ce que je compare ? À quoi sert réellement cette croyance selon laquelle une chose est meilleure qu'une autre ? En lâchant prise de cette comparaison, vous découvrirez que la vie devient non pas une lutte, mais un magnifique voyage de découverte. Rappelez-vous, il n'existe pas de bon, de mauvais. Il n'y a que la vie qui se déroule, chaque moment tel qu'il est. Lorsque nous relâchons le besoin de comparer, nous entrons dans un espace où nous sommes libres de vivre pleinement la vie dans son intégralité, sans jugement, sans limitation et sans souffrance.